Chung in Chungs Television zauna bammei guay ta thuanc riu e. Asei gay kanmei guest akhat phungna guang da the, kazanc ruina Guanmei Gaysuimei. Kamei hei ataw ataw hei Russia, Moscow khou hei Director of Claims Reinsurance Division khou bam tuang e. Meic guayna ariu cham khou. Thuanc ku the sir ta mi tuang studio khou guang tangclou na ni, kumna taw ta sir lam thay nina tari bam ni nai khwan the, kumna salou thu introduction ganv ni nang zanc the, kumna ama apa tabui twna lungc guang tuang cho sam twmei tuang background na ni tina salou. Mpeyna abiak thangc rui ni thuanc kumei dauh the. Zaucna bammei viewers nunc akhatni conduct swlouna bammei Chung and Chungs Television Channel nangniw ruina sangay daihmei the akhang opportunity ni. Ai ta ni invite swlou puna guang tangclouna mpeyna khang thuanc ku the. Kaganv duina bam sin thu ai ni nangniw le twna ariu ni the twna neihlana sharing sw khang interactive session twna sa ra khou ai rui salou nimei nangniw ruina meic guayna khang spread swlou nimei tuang ganvsak nai pui ti thu twna guang tangclouna ariuna kaganv ganvsak nangniw le dungc cham khang tiiloumei ta thuanc ku ding the. Azanc ruina Guanmei Gaysuimei twna document khou ni kum sa the. Kumna zanc sa rey ti thu Gaysuimei Guanmei sa pun the. Kailuang ruina Longmai Part 3 khoumei the. Kumna ama le apa, apa zanc ruina Pouzok Guanmei, ama zanc ruina Kakin Gayliu Kamei the. Na akai kaikhun daicna families gayna lungc thau tuang e, lungc e. Kumna ai ruina alau liangmei, gaanvmei alau liangmei the. Thuanc ku the. Kumna ataw aniu guayna tuang article hei ni class 12 commerce khou toppers mei zaeng ruina Sangai Express ruina ni how tow lana kumna thay khang tuang e. Kumna kummei theilayna na tuang education background mei thaylou ni tuang toppers na kum guangmei tuang hei first division swna kum guangmei tuang luan aniu guay chu khat tu. Kumna ta hei lam khou ta kum salou pu. Education lam hei ra bammei ti thu ni, dungc keyna ra bammei ti thu kaluan tei ra bam gay ni tuang e. Ti thu kaganv duimei khou presentation swna meic guayna tuang public view khou sadauhlou ni the. Atuang gayna schooling puipu ruina zianna school tiku thaulouna atuang educational process gayna tat kailoumei tei successful swmei tuang testimony the twna nangniw khou proudly I should share what has been a blessing in my life tw tuang the ni. Na short khou sapui ti thu class nursery KG 1 hei Longmai khou Sharon English School twmei khou tei kulou e. Tingkum kanei. Hei mathangc khou Awangkhul Longchum sa de. Hei tuang school khou tei 4 years kulou ta the, class 7 phou ni. Hei tang tari school, third school kalai da the. Savio School Awangkhul twmei khou tei ruina Catholic School Kanchipur twmei khou tei class 10 phou cham thau e. Kumna class 10 2004 khou Catholic School Kanchipur khou tei ruina luaina first division khou luai the. Hei tang tei 12 hei thu 11, 12 khou thu commerce tuang discipline khou Maram Don Bosco College khou tei admission swna ku kei the. Kumna 2006 khou tei class 12 luaina higher secondary exam tuang result khou tei first position, commerce stream khou first position, first rank twna laalouna. Hei tei akhang thu miracle. Rav ruina zianloumei puipu tuang suaihiam, kaigeylou ningmei tuang meic guayna tuang suaihiam tei laatow puna first position 2006 khou tei laalou the. Ana luai dat lana in that 2006 mathangc ku kei datmei ganv khou thu Kolkata thang graduation khang twna taw Sangai ruina ni interview swlou khwan e ni. Hei khou tei ai rui ni interaction khou tei salou tuang e, I want to study business administration. I want to do bachelor in management. BBA cham ta the Kolkata thang. Then in 2009, Bachelor of Business Administration khou tei ai second position laa dat mei the. Hei kiu ni meic guayna Ravguangc rui zianloumei achievement akhat phangmei tei sei phou ai thuanc ku bam tuang e. Na Kolkata khou George College of Management and Science samei khou tei ku luai pana atuang 12 tuang interview Sangai tuang saloumei tuang dream tei I wanted to still pursue higher education in management twmei tei ni. Ai Master of Business Administration, MBA tuang course tei cham dat khang All India tuang attempt swna entrance thana. Hei entrance tei Common Admission Test hei, CAT twna ni. Hei tei one of the toughest exam, entrance exam for higher studies. Hei tei clear sw datmei thangc khou kaikhun ryanrana lungc gang e cho tiki thu, if a person wants to do an MBA from a reputed institute, 10 lakhs or more gut tuang financial amount e ni. Kum twmei thu, when I successfully clear my common admission test to pursue MBA, akhang hei kadau chamei, kaikhun ryanra bam sina, financially sound sw mak khwan sin thu, All India khou commercial bank sw bammei nunc ruina loan tuang facilities gang tuang ni, education loan lana ai MBA hei cham kei damei the kumna, chamluai mak khou ruina, fortunately, God's blessing, parents' blessing, you know, everyone's blessing, good comes to, you know, one who works hard twmei kumna akhou ni guang riulouna, ai course luai mak khou ruina, first interview khou, campus placement twmei thu, company daih daihmei nunc ruina management khou qualify swna luai patmei nunc tei, luai pat mak khou ruina kaniw campus khou interview gangna taanv kau the. Hei khou tei ai ni course luai mak khou tei ruina, kaniw ruina gangna pick swlouna, atuang first interview khou pat the. Kum tei thu, ai ruina hei tuang first introduction round khou conclude sw nimei thu ni, class 10, 12, graduation, post graduation, karam tan bammei ganv khou hei, success always is there in every stages. Aniu presentation tiimei ganv khou chiuna bam nuh e ni. Ai ruina sa bammei hei easily sa bam khang lui e tiki thu, if you progressively do well in every stage, God is there to help, parents is there to support, friend circle always encourages you. Kumna, hei tei kum luai lana, MBA cham luai lap twna, Mumbai khou ai taanv kahow the. Kumna 6 months training kazauh rei the. Training luai mak khou hei, ai taanv join sw ta mak khou All India tuang specialist exam khat thalou da tuang ni. 6 months training luai mak khou hei, private company khou taanv bam tuang e na, MBA luai khou tei ni. Tau hei 6 months kak khou tei All India tuang government job pat da the. Kum thu ai family le consult sw the, than the, taanv bam reymei atuang first job, first interview gaymei tei ganlouna tei khou ni government sector gu da khou cho twna thanna kaikhunmei nunc le twna discuss swna first job tei ganlou duna government sector khou ai gu da the. Private khatni government sector kanei tuang nungaimei ni gaymei tei experience sw towna taw phau lungc guang nung the. Tanu Hapten tuang success swmei tuang luan ta mathang mathang raclouna ni kumna taw thu aniu rui thay nimei hei taw viewers guay rui ni thay nimei hei about your job, taw Russia khou ni bam tuang ni ni, kumna Mumbai khou ni kumna taanv bammei tu hei twna tuang details swna salou pu thu, tabui taanv cho na tuang post hei tabui cho twmei tei ni. Ai All India tuang 2013 kum the, All India exam khou ruina phang damei job organisation dan tu ruina General Insurance Corporation of India twna kau the. General Insurance Corporation of India. Hei tuang central government tuang company e. Hei company hei general insurance twmei tuang discipline khou, general insurance business twmei tuang line khou daina kaniw function sw bammei government tuang 1972 khou kasiam patmei government, central government tuang company akhat the. Hei bang khou tei specialist officer swna ai ta kadaloumei zaeng khou ruina ai join sw the 2013 khou. First job private tei kalou duna ni. Kumna 2013 khou ruina for about 10 years ai hei specialist officer swna aviation and aerospace. Aviation tw e di thu aeroplane, helicopter, heikummei tuang fly in space ni, heikummei tuang field tei aviation tw the. Aerospace twmei section da ruina satellite, rocket, unmanned aerial vehicle sa the, UAVs twmei ni. Heikummei balloon daih daihmei tuang tour tamei ganv khou, khamei tei safari ride kaniw khou swmei nunc ta ni, heikummei tuang business khang tei insurance, reinsurance twmei tuang discipline ruina cover swna business sw kei tuang government tuang ni. Kumna hei khou tei almost 10 years taanv bam tuang the. Na department kalai dana ai underwriting department twmei khou hei oil and energy project daih daihmei, chaeng tuang, pum tuang, tunnel tuang, petroleum extraction, thau dui tuang, import export kaniw guay tuang department khou tei promotion ni phang dat twna taanv bam tuang. Within 2 months, sangay dana, mei guayna rui zianloumei ni department khou ni zianlou tw puna foreign deputation khang ai ta sangayna kadatlou dat pu the. Kumna last 1.5 year khou tei ruina ai Russia khou bam khang deputation Moscow khou tei aniu tuang office Indiamei tuang company swna Moscow khou operate sw khang. Hei tei Indian GIC, General Insurance Corporation of India tuang subsidiary twna Moscow khou laalouna ai hei twn tei ataw ataw ni last tingkum khat plus director tuang post swna ai reinsurance claims department khou ai hou tu director taw taw phungc bam tuang the. Kumna sangayna 10 days vacation lana ni patmei khou nangniw tuang channel hamh the nangniw tuang office ruina kaw towlouna gang ariu bam tuang the. Neihla e. 10 days kak khou tin kamei kak khou mi tuang studio khou guangloumei khang tei ni daina thuanc ku e ni. Kumna mi tuang tawna tuang success story kumna mathang mathang kaluan kaluan swna ra kei kumna credit tu thow ta tiilou ni bo twmei tei ni. Hei ta salou pu. Kumna kum sa kei ru rei tu. Credit hei padeih e. First of all, Almighty God. Ai sa nimei Almighty God thu Christianmei ruina Christ, religious baihmei nunc ruina kamei kamei ningmei tei ni Almighty One, One Living God hei tei the. Christianmei nunc rui Christian sw stick sw ri tho. Kumna lana aniu tingkauh Ravguangc kalummei ni hei meic guayna tuang kaipouc ni kazat baih baihna tiiloumei Ravguangc Almighty God hei tei atuang kaipouc the. Hei tei ruina changzaylou the. 12 khou, graduation khou, post graduation khou, mathangc khou taw ni ata zianlou bammei kaipouc Ravguangc ni. Second of all, ai how hei meic guayna le twna gangna share sw cham bammei hei puipu gaymei, apui apu gaymei ruina puanclou tim thu ai heikumhmei taanc tow, heikumhmei pary ra tow khang kadaw chamei tiilou bammei puipu ti hei second credit. Third thu kaigeylou ning ni friend circle, relatives and people who support, even who don't support and whose criticism has made me today. Kaguayna kazat hei ta kaigeylou ning twmei tei third credit goes to them. Kumna aniu rui thu your point of view nang sa bammei guay kazauh ngam the twnu e tiki thu main one, two, three, third luai kan the la ni. The fourth one is teachers, close friends, always confidence tiilou e. Kazanc kazanc ni sa ni e, sei ni aniu gang cham e, apammei nunc ni close friends. Kaniw fourth. Zauc ni zauc bam pung e, kumna hei tuang interaction tei ni kazanc ni kum salou bo, nang rui kahawloumei teacher, oja kummei ni nai bam khou ni kum kazanc kum salou bo. Hei ta chang thu ai personally kaganv gayna ni khat aniu dungc cham da khou ni kabam gaymei ganv khou hei khou tei gayna ni nangniw le twna ni ra bam da da khou nai gay gaymei luan khou sei tingsaeng langna atuang parina gayna chumei khang suang tu ni ai raclou bam puni de. Kaniw tu ni platform gay gaymei khou always question than gangna mpeyna kha narrate swlou mak ge twmei tuang ninglou makna ni sa towlou bam puni de. Tan khou the. Mathangc ta kei namei sw kani kumna ataw hei Manipur khou sa tha doctor, engineer ni thina kumna taw sir khou thanlou nimei hei what inspire you to be the different ni? Thow ruina inspire swlou tuang ta, tabui rui inspire swlou tuang cho mansei pai khang pat patmei hei Manipur khou hei sa tau. Atuang pary sei hei zauclouna chuloumei nunc kaguayna ruina different ta ni laalou bam nuh e, different sw hak mak ge twna ni ning bam sin thu story narration tei thu baihmei na ni salou puni the. Inspiration samei thu atuang akhang inspire swloumei samei thu akhou rui phang tuang the. Ai class 10 kumei ganv khou ta kumna successfully academic gangmei ganv khou tei ai 9, 10 khou hei ni fourth subject, additional subject twna la the, commerce. Ganvsak ruina home science la puni, ganvsak rui higher mathematics la nuh e. Akhang san gayna Catholic School Kanchanpur khou tina commerce samei subject phang tow the. Kum timei thu atuang inspiration, academic success, ram tei professional career tuang success khou tho, the inspiration is self. Self inspiration daihmei hei kaganv kathuicna belief, inspiration, motivation meic rana khou rui phangmei ganv khou tho, not easily weaken. Hei tei swtuai kei mak ge, aniu rana, aniu neihla na ngam e, aniu kaigei lou ningmei nunc le twna pun lana, motivation phangmei le kazauhna aniu rana, once you are inspired, atuang subject khou rui, atuang understanding khou rui akhang tiiloumei tuang Ravguangc tuang blessing tei nang if you carry forward that inspiration, maansei ganv khatna rui sina sw kalung ngam mak ge ni, hei tei thuk liang e na. Great leader tat hu kanmei nunc rui hamei tei ganv khat tuang example gaymei how e twna ni sa e, meic gayna. Na azanc self introduction khou sa reymei tei ni, gay suimei samei thu, gaymei ta how e ti thu, chu e ti thu, thay e ti thu, sui the. Kum ta hei ta atuang inspiration the, atuang story hei ni. Ana my name, ai rui na sei sw lungc gangmei guay hei atuang inspiration, personal inspiration khou rui na sei phau hei hard work, self inspiration, motivation from others, and dedication, support from everyone. Hei tei inspiration, motivation the. Meic rana lung khang hei kage nai e twmei tei taw zaucna bammei viewers guay ni kumna thauna bammei generation guay ni kage nai liangmei message e twmei tei kumna ninglou e. Kumna mathangc khou hei, ataw thauna bammei generation khatni puipu guay ta hei tabui salou ni bo, tabui urge swlou ni bo, mi tuang platform rui na ni opportunity hei lana kum salou tho. Kaganv kaganv khou ni, ai rui na kumna share ni sw e. Platform gay hak ram mak ge tiki ta, what I feel, what I think, what I believe, what I understand, idea hamh mak ge ti thu aniu rui kahawmei thu mpeyna nai e. Follow sw gay nimei, follow swmei ganv khou lai hak makmei ni. Kummei cho tiki thu, aniu sana swanna taanna rui bammei tuang understanding hamei tei, aniu tuang suggestion ni, aniu tuang point of view share swlou nimei thu, category alau khang ni nai e, puipu khang ni nai e, youth khang ni nai e. Taan nimei rui nimei kaguay tuang successful sw nimei hu khou sw chang makmei nunc khang kan, I want to give them a small, small, you know, piece of information, advice, support, good news sa khou ni. Kumna kaniw guay khang youth guay rui sw nimei thu, officer, employed, unemployed, hamei tei well gaymei tuang job twna differentiate sw mak khang ni. Nang rui na atuang pari khou kin kum nai the. Academically sound sw gang e ti thu, background ganvsak hei kum nai bam puni the. Nang taanvmei guay khou tei ngam bam e ti thu, nang tuang enemy rui, nang ta zauczihmei rui na ni, nang tuang taanv khou tei sw kasi khang karam bam sin thu, you will always go forward. Hei hei youth nunc khang the, salou nimei tu ni. Sam ki nang taanv tei taanc chuilou o, church khou bam puni, society tuang civil organisation bam kian ni, kandihmei tuang patriotic life tuang profession bam kian, apin nang office khou bam kian ni, nang taanv taanvmei guay tei important, nang tuang job. If you don't do, who will do? If I won't be there, who will fill my place? Samei tei hei tuang importance laalou e sa ti thu, sub divisional level tuang officer khou bammei, district level tuang officer khou bammei, hamei tei chief secretary, hamei tei secretariat tuang level khou bammei, even low floor khou baih baihmei tuang ni, nursing, hospitality, hotels, restaurant, heikumhmei taanv guay hei dai e thiam e twna differentiate sw mak ge ti thu, ai kum pari kabang kei khou kin share swlou pung e ni. Hei tuang importance gaymei tei, meic guayna katuang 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 taanv tei, youth khang the ai taw samei tu ni, youth guay tuang thau tei, official swmei rui sw thu, different levels of officer ni, field level khou rui na district level khou rui hamei tei, even chief secretary level, private sector khou ni, non governmental sector, NGOs khou, self help group khou hei guay hei function sw sw e sa ti thu, youth tuang power, youth tuang dedication, youth tuang support, youth tuang kathay tei, our society will be flourishing. Hei flourishing tei foreign countries khou tu sw bam e. Hei kahawmei zaeng khou rui na youth guay khang hei ta message akhat the. Sanglang puni ni ning e tiki thu khat kanei sa bimlou ta pung e ni. Parents swmei guay ni, parents, young parents, puipu lungc kan thau gangmei ti thu khat the. Alau swna youth tuang face luaina, puipu alau ni swmei nunc khang rui na, let's nurture the child. Alau nunc ti hei aniu semrui sw chuina alau nunc tei ruai chuilou khou, Kaniw hei biggest asset the. Syan ni, property ni, akhat ni, aniu all the time kum kasiam bam kani di de. Hei tini gang puni de, and it will also go. Na maansei gayna kasiamlou ti thu, youth gaymei ariu dat pun the. Ni athow kin the, meic guayna thow the. Hei ti tanzuilou ti thu, what else? Flourish sw hian dat puni the. Ni youth khang nai the, young parents swmei nunc khang nai the, ni. Kumna young people, alau maimei, class 10, 12, kuluai makmei nunc khang da ruina ni. Aniu tuang tribal society sa pun the. Tribe kedau naimei tei tribal society common swna ni. We need to work, work and work extra hard. Twmei lam thu, ai ni kum zauc e. Ai ta UPSC tha mak ge, MPSC attempt sw mak ge sa na. Akhang hei nang mak tuang. I don't know if you can understand from the interaction, but ai hei Ravguangc ruina suaihiam tiiloumei tuang lungc khou tho. Taanv dat, rui dat, sa dat, swan dat, kaganv hei, if you use it so well, I don't want to, you know, spend my time just preparing, prepare sw lana, akhat exam tha dat khang twmei tuang kaganv ti mak e, twpui zaeng khou rui sa di tho. 10 luai the, class 12 luai the, graduation, post graduation, first interview khou taanv phang the. Hei ti taanv suak mak khou akhat phang dat the. Du atau kini another 10 years department baina, foreign kandi khou bam dat the ni. Kaganv tei. A exam akhat tha khang e samei tuang spend sw khang mak e na. Rei pat khang mak khe. Example kiu thu, what I'm doing, I'm always busy and being successful at that. Tu ai MPSC sw kadat khang, ai UPSC sw ni samei tuang achun akhatni atuang kaganv tei rei patlou mak khe. So, if you can be the best mechanics, you will be the best. If you want to be the best pilot, pilot pang khou rui sina, you can be the best. If you want to be a motivational speaker, like me, unlike me, ni, nang taloumei bam kathuic khou, nang tuang gaymei tei, nang tuang tichulou ni, nang tuang gaymei cham tei tihowlou ni, nang tuang smile ta share sw ni e sam ganv khou, where is MPSC, where is UPSC? Pat bammei guay tei ni, high commendable. Ni, respect, kaidau nai e, pat na taanv bammei guay tei ni. At the same time, ai kummei thu, exam hei tha ni, hei tha ni twna kaganv spend sw dat khang ni mak khe, howmei guay pa the. I read everything and I try to know everything I see and I know, I feel. So that's knowledge and that is the power. Everyone has different, you know, field of expertise and power and to be utilized to make the society grow. Kaikhun, kailuang, niu tuang society gay khang karamhmei ganv khou, meic guayna thaymei tuang karam bammei ganv khou thay bu puni na ni. Hei ti kum e tw ti thu, society gay khang na di the. Nang ni, ai ni, zauc bammei, alau nunc ni the, youth guay ni the, meic guaynamei ni, tigay khou sam tei thu positive de twna laalou pung e twmei lwm the. Kumna successful tw bam kiu, niu karamhmei tei, guang tang bangna ni, niu karam bammei thay tei, laatow rap ta mana bammei nunc khang advice duina hei tei ni sa towlou pung e ni. Lungning han mak khang, ai hei, simple background hamhmei tei financially, ryanramei kai khou lungc thau e tiki thu, I always tend to, you know, perform well with the inspiration of self. Kum tim thu ai ta sa kasi bam puni, affect sw rau puni. Arana lwmna, arana determine swna, arana inspiration phang timei thu, sei pha ai kum karam e, karam bam di he. Gay gay hei khang ni, kandih khang ni ai rui talou thaymei tuang nai thei, apammei khang ni, akaikhunmei khang ni talou thaymei tuang nai ti thu, I'm willing to share, I'm willing to spare, I'm willing to share the resources, financial or otherwise ni. Kumna successful twmei hei definition kaidau thu nai interpretation tiki thu, karamhmei khou thui mak khe, atuang aim, target set swloumei tei, goal tei gang tang mak he tw bammei maansei nunc khang thu, keep working, dare to dream. I think, ai ni, tuang experience thu, I have lived Maram tat the, Imphal khou rui Maram guang the, Maram khou rui Kolkata graduate sw the, Delhi khou master sw dat the, Mumbai khou first job taanv the, atau hei Moscow bam the, Moscow khou lungc bam the ni, 4 years khang akhang posting e. Russia time khou ai London kaniw gutna lungclou e. Duty tuang ni, office tuang duty. Singapore kaniw ni travel swna lungclou e. Kaganv tingsaeng mak sin thu, kaganv dui dina taralou e. Kum tim thu, being successful means different, you know, different meaning to different people. Tiki thu atuang, khamhmei tuang advice, thow kummei karamhmei khou guang tang makmei, thow kummei guang tang chang makmei, karam ryanrana bammei, kaikhun lungc ryanramei nunc tei ni, don't give up. Ai kala Delhi, Mumbai, Kolkata, London, Singapore, Moscow ta bammei ai. My two other dreams is to tour the world, like New Zealand and Iceland and all. And another higher goal is to reach International Space Station. Nei khat thu, heikumhmei tuang dream tei nai hayna hei, ai officer baihmei, ataanv baihmei, hei khang suan daic ranmei twmei ta dream sw mak ge tiki thu, I want to, you know, see the beauty. I want to see the world from outside. The commonness we have. Tribes baih mak ge, lungcsimei, lungcgaymei, pun bammei, aniu tuang art tiki ne. I want to see it from outer space. That's my dream. And if you say, what about, you know, one more? Future education minister. If possible. Kandihmei tuang service khang ni. Kana power ram mak ge, baihmei ram mak ge tiki thu, education minister kummei na tu phungc towlou ni e, career khou ni. Ravguangc zauzian pa ruina taw suaihiam phang mong kumna ni, phang bu hei hei mei ni kum swna, tat towmei sw kan diu kumna, asei viewers guay, kinglouna bammei guay ni, inspire swlouna, taw sir rui salou kanmei advice tiiloumei guay ta, laalou nuhmei guay hei, kum laalou khang, i thay the kumna, tat kei de khou, taw hei, 2006 tuang interview, Sangai Express tuang interview khou ta, nang rui hei sw ni, hei sw ni, samei ta azu salou kan ni, are you living that dream right now? Twmei ta share swlou pu. Like the title of some good movies, definitely yes. And my answer is being inspiration from the Almighty himself. Ai real story raclou puni ni. Real story tabui bo samei ganv khou, 2006 tuang higher secondary council exam tei, centre Maram Higher Secondary khou kum tamei the. Paper ganvsa khou thu, like computer science, ai answer hei kum peyna khang answer sw kei the attempt ni. In some answers, support of Almighty was there. Miracle phang ina. Twmei kiu thu answer tei prepare sw ni guang the, hard work was there. At the same time, there was a blessing from above. Kum twmei thu, I could achieve, you know, the preparation at the same time, answer daw keimei ganv khou tei, there was an intervention from the Almighty that it was beyond my understanding. Kumna exam tuang result pat datmei ganv khou thu, God has lifted me up and our tribe. And I was so fortunate and proud to proclaim, you know, that God's blessing and intervention has led to such first position khou ngam bam tei Ravguangc ruina gaymei suaihiam tiiloumei paan ruina phang e. Nuna mathang thu tabui ding chau. Okay. Kum class 12 khou sangayloumei tuang position, first position phangloumei paan ruina interview azu public tei face sw the ni. Newspaper, TV channel, radio station, asei tuang pari thu, Sangai tuang interview tuang ai ruina dawlou kanmei responses tuang tei continue sw bam cho ni. Kumna 12 luaina ai kakhan the. Mansei gayna suggestion tii bam de ni. Proposal gay gaymei ni tii guang ding e. DM College khou gang kulou o, gaymei tuang offer nai e. Nangniw khang free education tiilou puni the, hostel gay gaymei tii puni twna sa e tiki thu, myself, my inner being has inspired me to take on the path which may lead, you know, to a more better avenues and better success stories. Kum tina option kaidau nai sin thu, ai Kolkata thang Bachelor of Business Administration, BBA sa the ni, business line khou, commerce tuang line mei timei thu, ai Bachelor of Business Administration cham ni the twna ai decision la the. Hei khou tei taw, ai introduction khou samei kumna second position la ta the, Kolkata khou ni. Kumna Class 12 tuang graduation tuang mathangc khou, graduation khou tei kum luai la lana MBA cham ni the twna continue sw dat the. Entrance khou tini san gayna, percentile gayna achieve swna approach sw the kumna. Aniu Manipur khou bammei commercial bank akhat ruina ni, I took 6 lakhs education loan ni, syan rau the, entrance tu patlou, qualify sw. Ai master ku khang ni, post graduation ku nimei tei MBA twna kau the, Master of Business Administration sa tuang the, master level tuang degree, management tuang discipline khou ni. Hei tei All India tuang entrance tu pat thina. Tiki tu course fee ti thu 2011 kum ni lakh, 9 lakhs sa tuang. Kum tu 6 lakhs hei loan kage nai tuang. Kaikhunmei rui thu 2 lakhs phungc palou thina. Kum ti thu ai Punjab National Bank cha ra khou, hei twn tei loan apply sw the kumna. Gaymei samei kiu, ai ruina alau nunc ta karam mo, karam mo twna sa ni bam tini. Karam bammei ti thu nang khang always there is a door open for you in one way or the other. Bank ruina institution list ti zauc lana, okay, since you got selected in this institution, your loan will be sanctioned tw thina. Loan tei kaniw ruina direct payment sw puni the. Education loan phang e ti thu nang khang syan di rou mak ge ni. Bank ruina nang tuang institute khang tei fees directly hunlou puni the. Hei tei nang chamluai datmei ganv khou nang ruina repay sw dat khang the. Bank khang tei nang tuang installment khou swna nang rui phu dat khang the, with your salary. Kum tu ai hei course luai mak khou ruina, there is a, you know, apprehension, lunggaymei ni. Loan tei tukum khang da khou cho, tingkum azu daw gut ni cho. Heikummei ni nai e tiki thu, always, you know, God has been kind. Kum tim thu first interview khou ni ai taanv phang the twna campus placement tuang tini. Heikumna financially ryanra bammei nunc kiu ni, don't worry. First, you do your part. As a student, you do your part. As a teacher, you try to be a better teacher. As a parent, you try to be the best of the parents you can be. Kum e tu tei thu kachaeng khalou nimei thu ni, God is being merciful, God is a kind one. For a hardworking person, everything would be possible. With God and with the will of man, things are possible. And I'm one of the example of what is being possible on earth. Kumna maansei guay hei karam bammei ti thu ni, you will achieve in your own way, in a beautiful way. You will look beautiful. You can smile. You can share your resources. You can be good friends. Hei ti the, kandih gay kha. So, in the conclusion, that you're living that dream, ne? Yes. Good the, kumna, ataw Moscow khou ni kum bammei hei, how is it there? Ni, kumna, anyway, viewers guay ni Manipur mei, anyway, Rongmei zat ni welcome swmei tuang message khat na kum salou pu tho. Success stories asei khang na share sw bam tuang the. King gay bam puni, king si bam puni, atuang side of my story. Let it be an inspiration for some. Aniu class 11, 12 ku bammei ganv khou tei ni, kum sa suklou puni, ni, pari marak swna. Class 12 ku bammei ganv khou tei Tangkhulmeipu akhat rank holder gang tu. Graduation khou ni. Ai thu class 11, 12 di na. And my challenge was, if a Tangkhulmei akhat ruina position la ngammei ti tha, Rongmei khang kin chance nai pung e twna. I want to be in the podium one day to, you know, to speak something in the college. Hei kummei tuang lungning tei ni, hei khou tei rui position ni phang e. Kumna, hei tei dream akhat the. The dream tei stage stage khou fulfill sw gang e. Ai gay thang achieve sw e sa mak ge tiki tho. At least what I have stated, 2006 ganv khou raloumei ganv sak ti tho ni, atuang panty tei, at least professional khou, academic life khou heikum lungc ron e twmei tuang e. Kandih tuang luanri khou tho, hamei the, aniu puipu swna young father, heikumna aniu alau nunc ta hamei the family swna lungc gang nimei khou tho, aniu alau di he tiki tho. Atuang pari asei share swlouna bam tho, academic tuang progress, kumda lana professional life khou heikum tei bam e samei tei ni, aniu tuang society, aniu tuang Zeliangrong, aniu Rongmei, Kabuimei, aniu kak khou atuang pari na share swlou bam tuang e. Kumna howloumei guay ruina, gaymei tuang katitna sina chulou pui ti tho. Atani approach swlou pu o, ni atuang pary swloumei ruina approach swlou o, akai ta ni approach swlou o. I'm ready to share, I'm ready to mingle. Ni contact ni laalou pu o, Facebook profile khou ni zauclou nuh de, LinkedIn profile khou ni zauclou pu o, am khe tei baih baihmei tuang platform through khou rui ni you can reach in, you know, you can always reach out to us. India bam khou ni, India ni gang bam dat puni de, taw kaganv ganv sa ni service tuang international posting khou hei Russia khou bam twna e, Moscow khou. Kumna Moscow tuang lam final khou salou khou ni, ai ta dat han bu khou chulou taw mak bam puni na. Kumna Moscow hei, some of us say, kan sak rui thu billionaire village sa na ni, billionaire village. Kailuang tan thu sa ki thu, all the billionaires are there. Lungcgaymei, karam tanmei, successful swmei nunc gaymei. Ni, quality naimei kabam the. Ai hei twn ta bam tow na, fortunate story salou bam tuang de, duina ni. And all of you are welcome. Ai bam thina, aniu mei guay ta welcome sw e. Ntu ai bam tow the, posting hei. Ntu aniu zat ni guanglou o ni, pary ni ra bam nuh e, gaymei tuang ni howlou o, maansei baihmei tini interaction sw nuh de. Russia hei daina, it touches Japan, Korea khou rui thaumei hei Western Europe touch sw the. And it goes close to Canada and Greenland and the largest country in the world. Kaniw hei resource khou peyna gay e, kaniw hei thau ni gay e, baih baihmei minerals ni gay e, self sufficient swmei country daic liangmei. Maansei guay rui samei tu Mother Russia twna sa e. Kaniw maansei hei gay ni gay e, kumna kaniw dutiful ni sw e, punctual sw e, discipline sw e. Kum timei tu, kum timei zaeng ruina, aniu tatmei ganv khou kan easy to mingle, at the same time well protected. Aniu tatmei ganv khou problem ni mak ge. Gayna society tini aniu experience sw e kumna, they keep the city very clean. Every workers do their part, and every officials also do duty on time. Files hei kaganv chana guang e, phang e, tat re, hei kiu gaymei cham ding e ni. I narrate with smile. Kum tei tu Moscow tuang example ta sw o sa ta ram mak ge ki thu, Moscow kumna aniu zaeng zaengna ni karam bammei ganv khou kiu, when all are transparent, when all, you know, do your part, when all the officials keep, you know, progressively moving the files, charynmei ni, ai ruina peyna khang tiipan nina ra bam tuang ram ge ki thu, ai khou ruina kahowna, nang khou rui kahowna, one after another multiply sw e ti thu gaymei hei ni. Kumna kailuang adi gay puni bo ni. Hei tei lung how khou ta tuang the. My conclusion is, gaymei tei suina bammei kumna, youth guay ni, aniu tuang environment ni clean sw khang, vibrant sw khang, aniu tuang decades, aniu tuang generation luaina tat dat sin thu, ganlou du nimei tuang kabam, aniu tuang lungning ni, aniu tuang thought, aniu rui kakhanmei, aniu tuang behavior, aniu tuang kailuang, aniu tuang environment hei guay hei gayna next generation khang tiilou gammei maansei sw khang ni. Ai ruina sei Russiamei nunc gay e, Western countries baihmei nunc gay e, culture gay e, kaniw hardworking e ta bam ta. Maansei baihmei nunc rui ni aniu ta, aniu lam khou ra ta bam datmei ganv khou, aniu adih kam nei la puni bo ni. Heikumna gaymei ti thu, hei guayna lei kaluai ni ding ti cho. English khou sa e na ni, let us be contagious for good deeds. Gay khang ti thu lei kaluaina, nang tuang siau diaumei ni, nang tuang sumei zaengmei ti, tiipat tina ni gay ranv khang de, chaeng kaduai chaeng bu ni, gay ranv. Tu let us be contagious for good deeds. Hei tei English khou bam sin thu salou tuang the. Kumna, Bill Gates, the founder of one of the largest corporation, software khou ni, Microsoft Office, Excel ta bam ta ding ti cho. Bill Gates kaniw ni, kaniw tuang thoughts kum salou ding e na ni. It is not your fault if you are born rich, if you are born poor, but it will be your fault if you die poor. Kum tu rong lat khou sa e ti thu, aniu khuay ra mak ge ni, lungsina pualou bammei. Tiki thu aniu lungcsina thei ta dat kan e sa di thu, puipu khuay ram mak khe tiki thu aniu ranv ranvna khuay the twna ni laalou lou na. Kum the twna statement ti tuang thu ram mak ge tiki thu ni, heikum bam puni e, ningtingmei nunc rui, thei duhmei nunc rui saloumei tuang statement ta. Aniu khou ni kum zauc e ti thu, heikumhmei tuang ni, heikumhmei tuang kakhan bam khang nai e, thoughts, wisdom, wise words ni, heikumna. Kumna khaphangmei swna, na tuang future plan hei ni, ningduhmei zu ni nai kan e, what are your future plans? Ning salou kham. Immediate 2-3 years kiu thu ai Russia khou bam puni di he ni, government duty the, kumna foreign posting swna ai 4 years tuang assignment khou bam tuang e. Kumna hei tuang mathangc khou thu tabui gang dat ni cho, gayhian puni ni, gayhianmei ta kahawna lungc bam tuang the. Plans kiu thu azuh nai bam nuh e ni. Kumna gay ran nimei thu ai hei successful sw hak the sa ta ram mak ge tiki thu, mathangc lungc gang dat nimei tuang next one decade, two decades khou thu, arana khang gaengmei ram makmei ni, ai rui thaymei tei, maansei nunc khou rui ni, maansei nunc khou ni share sw khang, maansei nunc khang gaeng hian nimei tuang luan khou tei ai sw thaymei, entrepreneurial, job giver ni, aniu khou ruina spread sw khang, taanv tei ni tingammei maansei, capable swmei sw khang samei hei alungning khou ni nai e. Kumna 2006 khou tei rui ai kum sa kahow the. Kumna 2006 tuang interview tuang title tei kian, To Enrich North Eastern States Riches kum sa kan tuang e. How nimei guay ni kum zauc katamlou bam nuh e ni, atuang statement, atuang dream tei, what is my, you know, further dreams in my life. Kum tu North East aniu state, Seven Sisters plus another one, eight states ta bam ta ni, aniu khou hei resources tu gaydou nai, how to employ them in a good way. Commerce khou, commerce tuang profession hamh tei background khou thaumei tei mi thu ni, heikummei tei kakhatlou pi ganv khou prospect gaydou nai. Ai ruina one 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 twna list out sw mak sin thu ni, human resource talent ta ni use sw khang, software skill development swna ni gayna phungc pat khang, at the same time artificial intelligence ruina use sw gang nimei ganv khou aniu human intervention ruina hei tei sinbim khang ni, artificial intelligence karana function sw khou ram ge tiki thu, know how hamhmei tei technically sound sw bammei nunc hei tei apply sw lana, use sw lana, exponentially utilize sw khang. Heikummei tuang North Eastern region tuang broad mindedness ni, aniu tuang lungcgay bam, lungcgay nuh khang nai bammei resources guay ta, mei guayna share sw lana, not only one state or the other in competition, but overall, akumna aniu lou cham nuh bo, aniu tukum share sw nuh bo, Assamese mei ruina Manipur khou tukum gang nuh bo ni, Manipur mei ruina state baih khou ta lana heikumna conveniently at the same time with cooperation, North Eastern mei tuang riches hei tei akum enrich sw khou tu samei hei commerce tuang background cham gangmei atuang dream akhat ni the. Education dream has been successful so far. I have not done, you know, all those public service exam, but I am always still in the process of learning, improving, at the same time utilizing my time, energy, resources, including advice to, you know, people who can get along for a better Northeast, at the same time society. Ra rui ningmei khou tei aniu lung khang the. This is my dream, no? Thuanc ku the, tin kamei kaganv ta reilouna kumna, taw sa kan kumna tuang dream guay ni achieve sw ngammei sw kan diu twmei ta aniu guay chung e chung team back rui ni tuang future endeavours guay khang best wishes ti tuang the, thuanc ku the. Thank you so much, ariu da khou ni, kaganv gay khou ni. Aniu guay oja khou ruina thaylou nuhmei, chamlou nuhmei azuh thaylou kan the, kumna mathangc khou ni guest gay kanmei azuh phungna guang dat puni, asei khang swna tu manggay kadi e.